it's Tiffany here. Welcome back to my channel. We're watching episode 4 of my stand-in, and I'm not prepared for this episode. If I faint from blood pressure being too high, you know why. Blame it on Ming. Okay, Ming gives me... Ooh! But yes, I know this episode is going to be intense. If you don't want to watch my reaction, you don't want to watch this episode, I totally understand. I already kind of know what's gonna happen in this episode because I've seen stuff on Twitter. Okay, I've seen stuff before the episode air. I've seen people talking about the possible novel readers, possibly what the storyline might be. Not in the sense I know what the context of things, but I know the content of what it is. So I'm kind of aware in that sense. I don't okay, first of all, similar to how my Kim Portia reaction is, I'm aware these ethical issues that happens in the series. From the beginning, I knew this show was going to be darker and more intense and in many ways more problematic. And with that being said, I also am going to start reading the novel. I found the novel. I found it on Reddit. I saw somebody, I was looking around the My Stand-In things and it popped up on my Reddit. I was like, okay, so I'm going to read it. Yeah, so I don't know how different it is compared to the first few episodes, the transition. People say that there's some differences, but I'm excited. So yeah, there's 40 something chapters, I think. I'm excited to read that. My goal is to finish it by the end of next week, or probably before that, because I like to read a lot of stuff. But yeah, I've been speaking too much. Let's watch episode 4 of my stand-in. Without further ado, let's go. It's the next morning after he found out that he was a stand-in. Based on the preview, it's his whole attitude kind of changed from now on, I think. That's my vibe. พี่เป็นคนพาผมกลับมาเหรอเปล่าหนิงกลับมาเองจริงเหรอผมจำไม่เห็นได้เลยแต่พี่จำได้นะว่าไงนะ I should move over a little bit. ข้าวเช้าอะไปก่อนนะพี่โจคืนนี้พี่กลับดึกไหม It's none of your business. I feel bad for Joe. He was just so pure and so happy that he found somebody to love and everything. เป้าใจเย็นนะพี่คือผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะพี่เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุด I can't believe last episode I was oh my god, Tong hasn't done anything bad. Oh my god, this man is so problematic. I was so blinded for a moment there. I'm no. Oh. I don't even need you, Tong. I've never seen you act once in the past 3 episodes. Oh, there's one perfect man right there. Perfect. He's handsome. He actually knows acting because this man has been on screen. ไอ้โจมึงเป็นตัวแทนมันมานานแต่เรื่องนี้กูจะ I know this leads to his death, but still. He deserves it, okay? This man has worked so hard.ครับเข้าใจแล้วครับเฮีย เฮียเขาว่าไงบ้างอะพี่ เฮียเขาไม่อยากชนว่ะก็เลยโยนให้มึงคนตัดสินใจ โอ้พี่วุฒิแล้วผมจะไปตัดสินใจอะไรได้อะครับทำไมเขาไม่รอพี่เป้าใจเย็นก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกครั้งอะพี่ พี่รู้จักพี่เขามานานแล้วคนอย่างพี่เขานะลองเปิดหน้าชนแบบเนี้ยไม่พี่เป้าก็ไอ้ตรงแม่งต้องไปสักคนนะ อืม
ถ้างั้นแบบนี้เฮียเขาจะเลือกใครอะครับ รุ่นใหญ่อะก็ต้องเลือกรุ่นใหญ่ด้วยกันอยู่แล้วพี่เป้าเขาก็ทำงานกับเฮียมาตั้งนานแล้วเอาจริงๆนะเรื่องเนี้ยไอ้เฮียตรงมันผิดเต็มเว้ย ถ้าอย่างนั้นหนังเรื่องนี้ยังไงก็ต้องหาคนมาเล่นบทนี้แทนพี่ตรงใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะกูอยากดันมึงเป็นพระเอกนะโจแต่มันต้องไม่ใช่เรื่องนี้ที่แฟนคลับไอ้ตรงเขารอกระทืบซ้ำทั้งประเทศเนี่ย During episode 1, I thought he was gonna be a bad guy, like the executive director guy. But I feel like he just really he really cares for him. Like I can tell that. At first, I think I misunderstood the flashback, and now I understand why like ให้ Joe แฟนคลับเขาเห็นครับผมจะเป็นพระเอกเรื่องนี้แทนพี่ตรง like why Joe said that like Ming was involved with his death is because he pushed him towards wanting to not be a stand, and he pushed him towards this point. คุยครับ เป็นไงบ้างครับ เฮียเอ้ย I never เขา noticed. ด่ามึงเละเลยเนี่ย I've never noticed. In the poster in the back, it is the poster, like the background of the person that Ming fell in love with. It's like another hint telling us that that person was Joe. It's not Tong. Because they're a stunt company, so they had stunt artists working. คือไอ้ตอนแรกที่เขาบอกให้มึงตัดสินใจอะอะไรรู้ไหมเขาเข้าใจว่ามึงจะปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นแบบนี้ผมก็ คือเขาให้มึงเล่นได้นะ แต่ว่า ถ้ามึงทำพังขึ้นมาเนี่ยเขาเอามึงตายแน่ไงเพราะฉะนั้นโจกูให้มึงคิดดีๆอีกครั้งมึงยังถอนตัวได้นะเว้ย ไม่ครับผมถอยไม่ I'm ได้ครับ feeling bad for ไม่ได้ Joe. อะไรทำไมวะ คืนนี้ผมไปนอนบ้านพี่ได้ไหมอะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอง ไหนโจว่ามามันเกิดอะไรขึ้นวะ คือผมเลิกกับหมิงแล้วนะพี่ เดี๋ยวนะ ยังไงวะเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านเขาปะ ก็ด้วยนะพี่แต่ว่าหลักๆแล้วก็เขาคบกับผมเพราะว่าผมเป็นตัวแทนของพี่ตรง ไอสัตว์เอ้ยนี่ใช่ไหมมึงถึงดื้อจะเล่นหนังเรื่องนี้ให้ได้เนี่ย ผมแค่อยากให้คนอื่นรู้ว่าอะไรที่พี่ตรงทำได้ผมก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่ากูดีใจนะ มึงได้หลุดพ้นมาจากคนแบบนั้นไง Screw เอา him. จริงๆคือผมก็ยังไม่ได้เคลียร์กับเขาหรอกพี่ ผมออกจากบ้านมาก่อนนะก็เลยมาอยู่ที่บ้านพี่นี่แหละ อย่าไปซีเรียสชนดื่มกัน เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป Oh, is this a scene where he had the flashback at the hospital? It's kind of giving me that. I think he's wearing that same เรี shirt. ยบร้อยเลยนะโจ วันมะรืนนี้เขาจะแถลงข่าวหนังใหม่อยู่แล้วเนี่ย อย่าให้อะไรมารบกวนสมาธิมึง ได้พี่ เดี๋ยวผมโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหลมิง ฮัลโหล พี่อยู่ไหนอะทำไมวันนี้ไม่รับสายผมเลยอะ Acting like nothing วัน happened. นี้พี่ยุ่งๆอ่ะ Ugh, I hate him so much. แล้วพี่จะกลับเมื่อไหร่อะ None of your business. พี่รอหมิงเก็บของไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกลับ อะไรนะ เก็บของมาจากบ้านพี่ได้แล้วหมิง Stand your ground. พี่กล้าไล่ผมเหรอ นี่คือพี่ไล่ผมเหรอ ก็ได้ยินชัดแล้วนี่
why are you here? And just พี่คิด like ว่าจะหนีผม turn a blind eye on this and still loves เก็บของไปจากบ้านพี่หรือยังหมิงหมิง oh let's not be handsy here. That's a little พี่ aggressive. บอกให้ผมย้ายมาผมก็มา ที่แบบนี้จะไล่ผมไปเหรอ พี่เห็นผมเป็นตัวอะไรวะ Nothing. แล้วหมิงอะเห็นพี่เป็นตัวอะไรวะฮะตัวแทนของไอ้ตรงใช่ปะ Ooh. พี่พูดอะไรอะ ก็คืนวันคริสต์มาสอะหมิงมากอดข้างหลังพี่ แล้วก็เรียกพี่ว่าพี่ตรงไงว่าไงอกหักมาใช่ปะเขาเพิ่งขอแต่งงานกันมานี่ นี่มันเรื่องส่วนตัวผม You are using him as a replacement. พี่ก็อยากให้มันจบอะเก็บของไปจากบ้านพี่ได้แล้วแล้วอย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีกนะหมิง พี่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม Oh, that's his กลั house. บบ้าน พี่ก็ต้องกลับ Ooh. มึงนั่นแหละกลับไป I don't like Soul as much because มึงเสือก he's getting in the way at the wrong time. หมิงตอนหมิง But Soul always like comes. Oh. Ooh. But Soul is always like really protective. I think that's a good part. Oh my gosh. Ming, you can't fight them. They're professionally trained. Oh. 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 What is happening? นี่นุชนุชทั้งคู่นี่แหละตอน เฮ้ยหยุดมิงเฮ้ย หยุดเลย ออกไปจากออฟฟิศพี่เดี๋ยวนี้ อย่าให้พี่ต้องเรียกคนมาลากแกออกไปนะ Yeah, Ming, get out. You don't belong here. เรื่องนี้มันยังไม่จบนะ Yeah, it is. Dude. ยอมกลับมาแล้วเหรอ ยังไม่เก็บของอีกเหรอ พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ Why is it making it sound like Ming is making it sound like Joe did something wrong? ไม่ได้หรอก ถ้างั้นหมิงจะมาเสียเวลากับพี่ทำไมอะถ้าหมิงไม่เก็บของเนี่ยเดี๋ยวพี่เก็บ Did I read that correctly? He said, "You won't be able to find a better boyfriend than me." Says the one who has been denying that you're his boyfriend this entire time. You're not a boyfriend. You obviously can find a better one than you. Jesus Christ. ถ้างั้นหมิงจะมาเสียเวลากับพี่ทำไมอะถ้าหมิงไม่เก็บของเนี่ยเดี๋ยวพี่เก็บเอง หมิงหมิง โอ้ยโอ้โห พี่ช่วยลืมทุกอย่างแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ ก่อนหน้านี้เราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่หรอ มีความสุขกันดีเหรอหมิงแน่ใจเหรอถ้าเกิดว่ามีความสุขกันดีเนี่ยหมิงจะคิดถึงคนอื่น ตอนที่เรามีอะไรกันทำไมอะ ผมขอโทษ ผมขอโท He's ษ stupid, หมิง dumb, ไม่ผิดหรอก stupid, พี่อะผิดเอง dumb. Just kidding. พี่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแค่สแตนด์อิน No. Oh, that's even worse. Choosing to back hug him. พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ หมิง พี่จะบอกอะไรหมิงให้นะ Don't guilt trip him. ถึงพี่จะไม่มีอะไรดีเท่าพี่ตรงนะ แต่พี่ก็มีศักดิ์ศรีหมิง พี่ไม่อยากเป็นสแตนด์อินของใครทั้งในจอและนอกจอเข้าใจปะ โจโห โจ ปล่อยพี่ไปเถอะหมิง ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้าง ผ
ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้างได้ไหมอะ If that's fucking tone and he picks it up, I will kill you. พี่ตรงโทรมาใช่ปะเขาไม่ชอบรอนานนี่ Even in this situation, he's literally fucking asking him to stay. And he still answered his phone call. Like, man, oh my gosh. ต้องเป็นแผนของพี่วุฒิแน่ๆที่จะพยายามดันเด็กของตัวเองก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดันจนได้ซอนได้เป็นพระรองแล้วพอโจมาเป็นพระเอกอีกก็ได้ประกบคู่กันสมใจเลยซอน Oh my gosh, he's putting... หมิงช่วยอะไรพี่หน่อยสิวันพรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังช่วยทำยังไงก็ได้อย่าให้โจได้ไปงานนี้พี่จะไม่ยอมให้สแตนด์อินมาแย่งงานพี่ตรงไม่ต้องห่วงนะตราบใดที่ผมยังอยู่เขาจะไม่ได้ไปไหนแน่นอน This is so much worse than I thought it was gonna be. I thought like he's gonna like trap him because he doesn't want him to leave. No, he's doing this because one, he's kind of like jealous is not even the right word to say it. He's angry that Soul and him are gonna play partners on screen, and then because Tong asked him to. It's not because he likes Joe and he wants Joe to stay. It's because he is possessive and also crazy about Tong. I can't get through this episode. ทำเป็นมาอ้างศักดิ์ศรีที่แท้พี่จะทิ้งผมไปเล่นหนังกับไอโอป้าของพี่นี่หมิงพูดบ้าอะไรเนี่ยครับพี่คิดว่าผมไม่รู้เหรอหนังเรื่องใหม่ของพี่ก็ได้เล่นคู่กับมันนี่มีหน้าละเมื่อเช้ามันเข้ามาเสือกอะแล้วเมื่อคืนที่พี่ไม่กลับบ้านพี่ไปนอนกับมันมาใช่ไหมนี่มันจะบ้าอะไรกันใหญ่นะ Why are there so many phone calls? Jesus Christ. It's gonna be Soul, right? โทรมาใช่ไหมฮัลโหลซอนผมเองนะพี่โจผมแค่เป็นห่วงเห็นพี่ไม่รับสายเลยกำลังจะไปบ้านพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีซอนไม่ต้องมาหาพี่นะพี่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะ Where'd you get the bat from? Crazy. Because that's not creepy at all. Ming. Oh, I'm so mad at Ming right now. You don't even understand my anger. ที่นี่ที่ไหนหมิง พี่คิดว่าผมจะโง่ขนาดขังพี่ไว้ที่บ้านให้คนมาเจอหมิงปล่อยพี่ไปเถอะนะถ้าพี่ไม่ได้ไปงานทุกคนจะเดือดร้อนนะหมิงตราบใดที่ผมยังอยู่ที่เนี่ยพี่จะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นพี่จะไม่ได้เจอไอ้ซอนนี่ I don't think they are. โจ Don't Joe him like that. Oh my gosh. นายรู้ปะว่านายกำลังทำลายทุกอย่างที่พี่ทำมา แล้วไงอะ So ผมจะลง what? ทุ Oh น my ทำหนังอีกกี่ gosh. เรื่องให้พี่เล่นเป็นพระเอกก็ได้ขอให้พี่ยอมอยู่กับผม ใช่สิ
ขอแค่พี่ตรงนะได้บทกลับไปอ่ะนายก็ยอมทำทุกอย่างเลยใช่ปะพี่ไม่เข้าใจอะไรเลยวะ Yeah, he said the truth. ที่ผ่านมาต่างหากที่พี่ไม่เคยเข้าใจอะไรเลยอ่ะพี่น่าจะฟังซอนมันเตือนตั้งแต่แรกนะอย่าไปหามันมากใช่ไหมได้ ผมจะทำให้พี่หมดอนาคตอยู่กับผมที่นี่แหละนี่ครับผมมาแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมตรงมึงทำอะไรให้โจปะผมจะทำอะไรล่ะใจเย็นๆก่อนดิพี่ผมมาแสดงความยินดีเฉยๆ Lying right through those smiles. Ming ยังไงผมก็ไม่ปล่อยพี่ไปไหนทั้งนั้นแหละเปล่าอะพี่แค่มีเรื่องสงสัยอยากถามมิงมานานแล้วถ้าเกิดว่ามิงชอบพี่ตรงอะแล้วมิงจะมาสนใจเรื่องพี่กับซอนทำไมก็เพราะพี่เป็นของผมไง That's not an เป็น answer. ตุ๊กตายางเวลาที่นายคิดถึงพี่ตรงใช่ปะ ไม่ใช่นะพี่ พี่ถามจริงกับมิงที่ผ่านมามิงเคยรักพี่บ้างปะฮะYou should ask him, how'd you fall in love with Tone? พี่ดูไม่ออก And he จริง tell him, oh wait, that's me. And then ที่ผ่าน didn't มา his mind doesn't explode. He can run ที่เรา away. อยู่ด้วยกันน่ะพี่ดูผมไม่ออกจริงๆหรอ I couldn't really tell. อยู่กับผมเถอะนะ ผมจะให้พี่ทุกอย่างพี่ต้องการเลย มิงรู้ไหมว่าตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องการที่สุดมันก็คือมิงนะ See, he's acting. He's acting. Joe's not that shallow.พี่แค่อยากกอดมิงอะ I know what he's doing. He's trying to get his cuffs off. Joe's such an actor. He deserves that lead role. It's all your fault, Ming. Punch him. Whack! With a, what's it called? Pete style. In the face with handcuffs. Oh. Did I read you wrong, Joe? มิงเดี๋ยวก่อนวันนี้พี่ขออยู่ข้างหลังแทนมิงได้ไหม Oh. หรือว่ามิงยังเห็นพี่เป็นตัวแทนพี่ตรงอยู่ Did I read you wrong, Joe? Joe, please don't disappoint me. Do not disappoint me. ก็ได้ ม
Yeah, I did not made you wrong. Yes, yes. Your own medicine. ไม่ได้รักพี่หรอกคนเดียวที่นายรักอะก็คือไอ้ตรง โจผมขอร้องโจ Deserved. พี่วุฒิครับพี่วุฒิ ไอ้เหี้ยโจ พี่วุฒิ นี่มึงกล้าโผล่หน้ามาอยู่วะเนี่ย พี่วุฒิเดี๋ยวก่อนพี่ คุยกับน้องดีๆพี่ ผมขอโทษพี่ใจเย็นก่อนนะคือหมิงเขาขังผมไว้อะพี่ ฮะ อ๋อ กูว่าแล้ว That's what you thought. You didn't call the cops. You didn't call the cops, ทำกับมึงขนาดนี้ sir. Sir. Oh my gosh, this joke is นี่ on ตร my งมีส่วนด้วยใช่ไหม nerves. เนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ ผมไม่รู้หรอกครับ แต่ผมขอโทษนะที่ทำพวกพี่เดือดร้อนขนาด พวกกูไม่ได้เดือดร้อน ที่เดือดร้อนคือมึง บอสเขาโกรธชิบหายเลยเนี่ย เขาใส่ชื่อมึงไว้ในบัญชีดำแล้ว And that's why he has to take on those illegal roles. แล้วผมทำไงอะพี่จ้าผมจะทำยังไงอะชีวิตนี้ผมทำไปแค่สตันต์นะครับผมไม่เคยทำอย่างอื่นเลยอะพี่วุฒิ กูขอโทษโจ แต่ครั้งเนี้ย กูช่วยมึงไม่ได้จริงๆว่ะ Okay, this guy actor, he's not good at acting. He's like I need a little bit more emotion because he's supposed to be this character that takes care of him a lot, but he's not delivering those lines emotionally enough. It's kind of like taking me out right now. ผมก็จะไปทำที่อื่นกองหนังนอกเลยครับพี่วุฒิพี่จ้าเขาต้องการสตันต์อยู่นี่ครับนะพี่วุฒิ ไอ้บ้า มึงก็รู้ไม่ใช่ See, เหรอ like, what's with ไอ้กองพวกเนี้ย this main fake expression is just not it. เงินมันเป็นกองเถื่อน โจฟังพี่นะ พี่เคยไปเป็นสตันท์ให้กองหนังพวกนี้ อุปกรณ์มันไม่ได้มาตรฐานเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา Oh, they already แม่งก็ warned him ปิด too. ข่าวไม่มีใคร And ออก that's มารับผิดชอบ เชื่อพี่นะโจ that's why the อย่า thing ไปทำ broke. เลย แล้วใช่ผมทำไงครับผมมีทางเลือกด้วยเหรอฮะถึงผมอยู่ที่นี่ต่อไปก็จะตายแล้วอยู่ดีอะ Ming literally killed him. Ming literally killed โจ him. แต่ที่พวกกูพูดให้มึงฟังอยู่เนี่ยเพราะพวกกูเป็นห่วงมึงไง อ้าวคุณหมิง Oh, คุณหมิงจะไปไหนคะคุณหมิงคุณหมิง หลบไป oh, พี่วุฒิอยู่ไหน พี่วุฒิไม่อยู่จริงๆค่ะ ทำเฮี้ยอะไรกันวะเนี่ย พี่โจอยู่ไหน กูมึงอะไรบางคนไล่มันไป กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยมันอยู่ไหน he's working right now. Ming calls him. This is gonna hurt even more this time if they show this falling because this time I have a connection with Joe. At first episode, like I didn't care as much because we haven't been introduced to the character. Gosh, no, I can't. Just thinking about it ดี hurts. โจ เป็นไงบ้างล่ะ Oh my gosh. Oh, does he know? I think he knows. Wait, what the fuck? Cause like, why would you send something like a message like that if you know if you? Oh, he's coming. Oh, his phone is running out of battery.
พี่โจ พี่โจอยู่ไหนอะ หมิงปล่อยพี่ไปเถอะนะ ไม่ ผมอยากอยู่กับพี่โจ หมิง เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะ พี่อยากได้อะไรผมจะทำให้พี่ทุกอย่างเลยนะ Bro says that as he literally kidnapped him and caused him to lose his whole reputation and his career. นานเท่าไหร่ผมก็จะรอนะพี่ ผมจะรอพี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ ทำอาหารอร่อยๆ รอพี่กลับมากินด้วยกันนะ พี่โจ ถ้าพี่กลับมาหาผมอะผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้พี่เป็นตัวแทนใครอีกแล้ว I don't believe him. I'm supposed to believe him at this point, I'm guessing. ฮัลโหลหมิง Like, that's the whole point of the series. But I don't believe you. I don't. I need some physical evidence of you being a good person first, Ming. Joe, น่าเสร็จพร้อมแล้ว ได้ครับ Oh, they're not gonna โจ show จำ it. แม่ไม่ได้เหรอลูกเป็นแม่ไง Okay. Oh, I was like, I cannot handle if they showed it again. บังเอิญมากเลย Okay, we're back to present time. เดี๋ยว เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า You see, this is the type of moment where we think it's important to have a เพราะว่าคุณ flashback ทำคนผิดแล้วครับ of what happened. You know why? Because it sets us back to the present, like what happened and where we are. It's the fact that Ming like recognized like the vibes, like, ooh, that's a little like Joe. ทำไมเราจะไม่เคยเจอกัน ก็เพราะนายไง ที่ทำให้พี่ต้องมาอยู่ในร่างนี้ อุ้ยตายแล้ว ไปตากฝนทำไมอ่ะ โอ้ลูกเอ้ยเดี๋ยวก็ไม่สบาย เฮ้ยมานี่นั่งลงเลย ไม่เป็นไรครับแม่ นั่งลงลูก โอ้ลูกเอ้ยแม่ว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าไหมเดี๋ยวไม่สบาย โจเป็นอะไรอะลูก ผมโอเคครับ เฮ้ย โจลูกไม่เป็นไรนะลูกนะแม่อยู่ตรงนี้นะ What happened to Ming? I'm like curious like how Ming became like an actor. I guess like he kind of like there was like a discussion about it with Tong. ส่วนหมิง คนที่ไม่เคยสนใจวงการนี้ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมจู่ๆครึ่งปีที่ผ่านมา ถึงมาเล่นหนังเล่นโฆษณา จนกลายเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่ฮอตที่สุด In ใน 6 เวลา months, so it's not 2 years. Oh. I bet there's gonna be like a story behind this.
ส่วนผมก็ถูกกองถ่ายปิดข่าวการตายจนไม่มีใครพูดถึงเหมือนกับผมไม่เคยมีตัวตนพ่อแม่ผมตายตั้งแต่ยังเด็กญาติพี่น้องผมก็ไม่มีและอีกไม่นานทุกคนก็คงจะลืมโจคนเก่าI have some theories. It might be too far-fetched for what this show is trying to portray. Oh! Did it get sold? Ming stayed in this place for after heแล้วความฝันของพี่ก็คือการที่พี่กลับบ้านมาแล้วมีไฟเปิดอยู่แล้วก็มีกลิ่นอาหารหอมๆลอยเข้ามาพร้อมกับมีคนถามพี่ว่ากลับมาแล้วเหรอ Wait, he made two. Oh my god, I should not be. Oh no! I hate Ming. I hate Ming. I hate Ming. ขอบคุณนะหมิงที่ทำให้ฝันของพี่เป็นจริงนะ แต่นานเท่าไหร่ผมก็จะรอนะพี่ ผมจะรอพี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ทำอาหารอร่อยรอพี่กลับมากินด้วยกันนะ He kept that promise for 2 fucking years. พี่โจ ถ้าพี่กลับมาหาผมอะผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้พี่เป็นตัวแทนใครอีกแล้ว เพราะว่าผม เพราะอะไรวันนั้นนายจะบอกอะไรพี่กันแน่ Because he loves you. พี่โจ พี่โจ This episode, it was what I expected. I think I prepared myself for this episode in a sense. Like I read all the tweets and stuff like that yesterday and the day before. But not even actually. I don't know. Whenever they put out the hints and stuff like that, I kind of like understood what the novel readers have said. But okay, I'm gonna talk about my theory first because it's on top of my head right now. I think one of my theories is that why specifically they said 6 months, and I just realized this show is super well written in the sense of they put out the hints. Like I forgot what show it was, but it was like they don't think the viewers are stupid, so they put out hints, but at the same time they also make big like really like I don't know how to say it. It's like scenes here that like we don't understand at first. We're questioning. I'm like, why this, why that, and then they answer with us within 1 or 2 episodes. I think a big part of my question is how did Ming get into the entertainment industry? And right away they're like, okay, he has somehow like not magically but like all of a sudden decided to join the
the entertainment industry 6 months ago. Another one was at the beginning where the guy was an international person and they dropped hints last episodes, and this episode's like the reason why it's leading up to it and stuff like that. And at the very beginning, like kind of like a flashback. I think the more like normal one, I guess, would be like what we expect is like when he was dying, he was like, Ming is the reason, yada yada yada, stuff like that. So I think that part was like more like, yeah, that's to tell the story, but other ones really just help us progress and question and become more intriguing. You have to really like kind of read in between the lines throughout the episodes to find like, oh, piecing it all together ourselves. And I think that's why it's super well written, why I'm super intrigued. And I think the big part for about Ming and his like deciding to join the entertainment industry, this is a really far-fetched theory. One possibility that I'm thinking about is, you know, at this point, Ming realized that the one that he actually loves is Joe. He might not know Joe is the one in the video that he fell in love with the back when Tone first debuted and stuff like that. I don't think he's fully aware of that moment. And I have things that, if you don't want to hear the spoiler, just skip a little bit forward. But in the trailer, there's a scene, I went back to watch the trailer, where you can see it's Joe, a winner's bodies is supposed to be doing this stunt thing, and he's wearing the exact same outfit as what Tong and what Poom's Joe was wearing when they were doing the movie in the past. And I think at that point, Ming is gonna walk in and he's gonna see that and turn around and realize that that's the person he fell in love with. And he's really like, oh, wait a minute. The one that I've always loved was never Tong. The one that I fell in love with was Joe. And what really is going to be a big deal, I think, is once he realizes, and I feel like, I don't think it's going to be a long thing where it's going to, Joe, Poom is going to take forever to, like, kind of, like, do this. I feel like Poom, people are going to find out that is Poom not right away, but, like, within, like, 1 or 2 episodes. Ming. I think Ming is going to find out that person is a person in another body really quickly. I think that is a really big point of the story, I'm guessing. Because he's realizing this is Poom, and he has another chance to go after him again. I think that's where the big plot of the story is going to be, of him trying to get back, trying to pursue Joe once again. But I think, like, the point is, going back to my theory, I'm so lost right now. What was I saying? But my theory is that he's going to realize, he realized at this point in the flashback, he realized that the one that he actually loved is Joe. And he's been waiting for him. You can tell that he's in love, and he's been waiting for him for the past 2 years and stuff like that. But at the same time, I think he's also figuring out what happened. I think everybody was shushed about the incident. I don't think he fully knew exactly what happened in that moment. In that incident, he knows that something happened to Joe, and Joe's gone. And investigated it for about 1.5 years or so. He finally pieced everything together. We found out who was responsible for Joe's death or Joe's incident, and that's why he joined the entertainment industry, to get closer and closer to the directors and, like, call them out at the end. I feel like that's a big part of the story, like giving justice to Joe and figuring out what happened to Joe. I think that's a big part of Ming's character as well, and also a way they're showing that he is in love with Joe and he has feelings for Joe. I think that, and then he cares about Joe, I guess. So I think that's a big part of that storyline as well, to show kind of the affection part and the sympathy that we're going to start giving towards Ming. It's your choice if you want to have sympathy towards Ming or not, but I think that's why we give him more of a human-esque character, because he's just been a red flag for the past 4 episodes. But yeah, this episode was, like I said earlier, intense, hard to watch, because there's so many things that are like, like red flag Ming. I think we all know that Ming is a giant red flag. I think he's the most red flag I've ever seen in a character. Actually, that's a lie. Vegas was a pretty big red flag, but they all have daddy issues. I don't know. Does he have mommy issues? I think Ming has mommy issues too. I don't know. But, yeah.
the whole like kidnapping thing, I saw through Joe. Like Joe is not a weak character. He wasn't gonna give in so easily. So I could tell that he was acting and he was trying to do something. There's a moment there I was like, maybe not, but yeah, he was trying to get out because like it's his whole life. I think what's more important than finding someone you love is his career for Joe. I think so. That's why I'm like, he's not gonna just give in so easily. He has an agenda to do. He needs to get out. But yeah, and it's just like, oh. I think earlier I said like Soul as a character. I don't think he's coming. I don't know if he's gonna come back again to be in the way, but I don't think so. I feel like that's the end of that like, kind of like romance storyline, I guess. But I don't know. I have a love-hate relationship with Soul. I'm a Uphoom fan, so like I like seeing them together, and I don't like when things get like stuck in between them. But at the same time, Soul is really like the best person for Joe. He's protective of Joe. He cares about Joe, and he like loves him truly. It's not like he's a stand-in or anything. So like that's like, you know, Soul's a good character, but at the same time, me as an Uphoom fan, I'm like, you're in my way of my guys' scenes. But yeah, that's pretty much my reaction. It was an intense episode. Hope you guys enjoy. Always full reaction on Patreon. This is the cut version because I'm only allowed to do 60% here on YouTube. But yeah, and also I want to show you guys my wallpaper. I never get to do this because I always record my phone, but now I have a camera. I'm gonna record. But just to end it with this beautiful picture. Oh, picture of Poom. He's my man's now. I'm sorry. Yeah, but yeah, thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.